Musti urang nitu dapat kabaikan nang sampurna. Kalu sampurna, tantu mati baiman. Jadi lamun handak mati baiman, tuntut ilmu agama sampai paham. Alat-alatnya apaan? Nahu jangan dulak balajar. Ingatakan kisah malam Sanayan tadi. Ada nang sampai 100 kali bulik balajar Jurumiyah haja. Apalagi Jurumiyah dikisahkan wali pengarangnya nitu. Nah, itu Mukhtasar Jiddan, wali Allah Ta'ala. Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan Mufti Makkah, wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada gagampangan, Jurumiyah hebat nang ini tuh. Jangan dulak, jangan dulak. Itu alatnya gasan kita anu nini, mengerti lah. Nah, sorabnya barang aja anu sarah, apa ngarannya, anu matan maksud kah, ya kah? Bagamat ya, mun kita ni kada kawa salalu pang barisnya dulu tu kalu menulis maknanya kemarin itu tunggal dikitan. Matinya dipadahakan sudah watulu zamani malam Sanayan tadi jua. Kada kawa urang tuntut ilmu kecuali anam perkara tu kalu di antaranya lawas. Jadi sabar aja kita ni, sabar. Kada ada urang alim sehari. Nah, ini nah, sekira hati kita tadi ada gemar. Nang sudah gawian ini nah, insya Allah kita tak ada lagi napa pina takoler-koler. Kalau pina tahalang-halang di higa batang. Paham kada? Halang di higa batang tu tahalang. Kada kawa nuntut ilmunya tahalang di higa batang. Pinang pinang. Bahwa anna man faqahahullah fi dinihi, kalau urang dibari Tuhan paham pada agama, tawaffahullah alal iman. Itu rahasia dalam hadis ni. Lamun kata-katanya di hadis kada tabunyi, nya isinya, rahasianya itu ngarannya isi hadis. Nah, itu kalau muhaddisin dibari Tuhan itu nangnya. Rahasianya itu dibari selain daripada zahirnya, dibari pulang isinya. Nah, itu tadi. Alhamdulillah. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam akhbara. Karena Nabi mahabarkan annallah yuridu bi khairan. Habis. Wal kafiru la yuridu bi khairan. Ya kan? Nah, itu. Ya, khairan tadi ada kalau tanwin. Nakirah kada? Lalu menunjukkan kamilan, aziman. Tanwinnya lita'zim. Ya kah? Nah, itu lah. Sebigi dulu lah kita, alhamdulillah. Sudah, ha, merupakan lah nang rasanya lah nang lain-lain gawian nang sudah nini nah. Alhamdulillah banar. Apalagi kita siang handak bacari ada waktu pulang. Kada urang mengaji seharian semalaman pang ada, guring ada, makan boleh. Kena perai ada, kita kan sebenarnya malam jua kalau seminggu tiga kali. Siang jaka seminggu tiga kali. Napa nyamannya sudah. Nah, itu. Kemudian apa lagi? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ma ubidallah bi syai'in, sedang situ jangan dulu nah lah, pukul 9 sudah. Nah, mudahan Tuhan memberi paham lawan kita berataan. Nah, mudahan dosa kita diampuni Tuhan dan diberi Tuhan amal-amal nang soleh, akhlak nang baik, husnul khatimah indal maut. Bijahir Rasul. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rabbana taqabbal minna. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبكم في الدارين، آمين. مسألة: إذا قيل لك وكيف تؤمن بالله؟ قل إن الله تعالى أحد، أي منفرد بالصفات لا مشارك له. Bermula ini satu masalah, apabila dikata orang bagi engkau, wahai orang mukmin, bagaimana engkau percaya dengan Allah itu? Ayu pang minta tafsirnya. Semalam sudah kita sama-sama mengetahui, barang siapa mengata amantu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulih wal yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi min Allah Ta'ala, dan inya mengetahui bahwa kata-kata itu adalah menunjukkan iman, maka orang itu masih kafir. Apabila kada tahu tafsirnya kata itu, lalu umpama kita ditakuni urang, napa tafsirnya nang amantu billah itu? Mun kada tahu tafsirnya ini masih balum beiman lagi. Walau hafal amantu billah wa malaikatihi sampai tadi, tapi tafsirnya sebigi-sebigi kada tahu, balum beiman lagi. Oleh sebab itu dituntut kita supaya mengetahui tafsirnya. Nah, ini nang kita baca malam ini, tafsirnya amantu billah, keterangan amantu billah. Fal jawab, bermula jawabnya nang tu'minu billah itu, an taqula, innallaha ta'ala ahadun. Maksud aku itu percaya dengan Allah, yaitu sesungguhnya Allah Ta'ala itu bersifat asa. Nah, sifatnya am sudah tak. Allah itu alamun ala dzatil wajibil wujud. Satu nama atas zat nang wajib adanya. Lalu sifatnya asa, ya ahad. Nah. Ai munfaridun bisifati, ya kah? Sifatnya asa. Napa arti sifatnya asa? La musyarika lahu, tidak ada seorang yang menyekutui baginya pada segala sifatnya itu. Paham kah? Hah? Asa pada sifatnya, tidak ada orang lain nang menyekutui pada sifatnya. Sebuting dulu. Tidak ada orang lain nang menyerupai akan sifatnya itu. Sebuting sudah itu, kam munfasil fi sifat, sudah nafi. Sifatnya itu pulang kada babilang, sebigi-sebigi, kudrat sebigi, iradat sebigi, apa semunyaan sebigi. Itu ngarannya kam muttasil. Nah, itu fi sifat. Lamun nang babilang-bilang tah, itu kam ngarannya, ya kah? Jadi asa pada segala sifatnya. Artinya sifatnya itu kada babilang. Urang lain kadada mempunyai sifat seperti sifat inya. Itulah makna ahad. Itu makna ahad. Sekali lagi. Sungguhnya zat Allah Ta'ala itu wajib ada dan sifatnya itu ahad. Artinya sifatnya itu kada babilang dan urang lain kada menyerupai akan sifatnya itu. Paham kah sudah tak? Sifatnya tak kada babilang jua, ya kah kudrat sebigi aja. Kalau pang dua kudratnya kada. Paham lah tak? Lamun kena iradat kan ada pulang kudrat iradat pasti ja pang dua jadinya kan. Tapi sabuting-sabuting itu nah kada babilang. Urang lain kada mempunyai sifat sebagaimana sifat inya itu. Pulang nah. Itu maksud daripada munfaridun bisifat, artinya sifat itu kada babilang, la musyarika lahu, urang lain kada menyerupai pulang. Nah, iya kah? Nah, itu. Paham kah ikam sudah tak? Adapun sifat nang kaya kita ini seperti wujud ada jua, seperti kudrat, iradat, ilmu, hayat, basar, kalam ada jua, tetapi ini kada menyerupai tadi. Kada menyerupai tadi. Ada jua tapi kada menyerupai. Jadi kada menapiakan tah lawan ahad. Tetap ahad jua git sidin tah. Karena git kita ini adalah ulahannya. Nah, kahada qadim. Paham lah ikam tah? Nah, itu sudah. Jadi ayu ja disambat, aku ada jua, aku berkuasa jua, ayu ja, tapi lain pada nang git Tuhan nitu, sifatnya nitu qadim, git kita baharu. Paham kah tak? Aja bagamat-bagamat aja nang, jangan tapi munnya kada tapi anu jangan didalami banar dulu. Bagamat aja tah. Nah, sebuting sudah penjelasannya. Wahidun, itu dikurung wahidun tu nya, anu kada sampat mengurung nang mencetak nah. Di pinggirnya tambahi, kan ada kalau di pinggir pal jawab innallaha ta'ala ahadun hayyun aja lalu wahidun tatinggal tambahi. Di pinggirnya tah tambahi. Ada kalau di pinggir di higa. Hah? Adakah? Ah, itu adu ke mana? Nah, itu di pinggirnya itu lah. Ada kepala jawab, innallaha ta'ala ahadun. Lalu hayyun, wahidun ini tatinggal. Paham lah? Ini tatinggal sedikit. Nang malam tadi nang ada kalau wal hakikiyu ada kalau malam tadi lah. Lah, aku terdapat lawan arwah abah nang sarani tamimpi mun tadi. Anu di sini ganti wat tahkikiyu. Kada wal hakikiyu, wat tahkikiyu. Ada kalau nang tadi? Am paguruan ai datang. Nang malam tadi. Habislah kita terusakan. Wahidun, selain daripada ahadun, wahidun pulang. Tuhan itu wahid. Napa makna wahidun? Ay munfaridun bidzati. Zatnya itu asa pulang. Zatnya tak asa, kada babilang. Selain daripada kada babilang zatnya, Kalu pang babilang zatnya, napa arti babilang pada zat? Kalu pang Tuhan tu bakapala, babatis, batangan, ya kah? Ada luarnya, ada dalamnya, ada atas, ada bawahnya. Kadada kaya itu, tu ngarannya babilang ngarannya, ya kah? Muttasil nang nafi zat ngarannya, ya kah? Itu kada zatnya itu kada babilang, kada, kada, kada. La syarika lahu pulang, urang lain kadada pulang manyerupai napa? Zatnya itu munfasil kada? Nah, berapa sudah terekam? Empat lah. Empat sudah, betul lah? Paham kah sudah tak? Nah, itu. Ini kita babulik nih, ya, ngaji nih babulik. Kada bulih kadada tahu kita nih, ini mun ditakuni urang musti kawa manjawab, munnya kada kawa kada bagus ngarannya tafsirnya, mun kada bagus tafsirnya balum baiman, kafir aja, walau sumbahyang sering banyakan tapi kafir, dimapa? Napa kada tahu tafsirnya? Tafsir amantu billah kada tahu. Maka panjang tafsir amantu billah. Pertama, innallaha ta'ala ahadun. Nang kadua, wahidun. Sudah, ya kah? Yang ketiga, anu, apa, hayyun. Nah, hayyun artinya napa? Hidup Tuhan itu. Hidup. Nah, hidup. Hidupnya itu lawan napa? Bihayatin qadimatin. Dengan hidup nang kadim, ikam kada, kada? Iya. Nah, itu bihayatin qadimatin, dengan hidup nang qadim. Jadi hidup Tuhan itu hidup nang qadim. Arti qadim situ kada bapamulaan, kada bakasudahan. Lamun kita nini hidup asalnya mati, limbahnya mati pulang. Jadi kada qadim. Kalau hidup Tuhan kadada pamulaannya, kadada kasudahannya, salawasan hidup Tuhan itu tadi. Iya, itu arti qadim. Paham kah sudah, Nek? Nang halu-halusan ini nah. Nah. Tidak ikam kena sumbahyang kada baiman dimapa? Habis qaimatin bidzati, kada bapisah lawan zatnya. Kalau ya kena ada orang nang manggaragatak hidup Tuhan itu, asalnya sidin mati jua jar. Badusta sudah ya, kada jua kita. Asalnya Tuhan itu jar anu mati, kada, kada jua kita, tetap asalnya sidin hidup jua. Limbah itu Tuhan bisa mati jua, kada, kada jua kita, habis ya. Kalau ada pulang warga, hidup sidin tu ja bisa tapisah, hidup Tuhan bisa kaya kita. Lamun bisa kaya kita, sidin mati, kita dulu nang hidup. Sementara ada kalau itikad urang nang bahari tu nang sasat kaya itu. Nah, musuh datangan. Diyakinakannya musuh ni mati barataan, inya aja nang hidup. Ha, mun inya nang hidup, napa? Maka pang dilanjur. Sudah nini nah dianggapnya musuh ni matian barataan, mambawa parang tapi dianggapnya mati barataan. Inya nang hidup. Baik dinya hara urang labah barataan. Napa? Dilanjur, katahu nang kafir tu nah, hidup Tuhan dipakai. Hidup Tuhan itu tetap di zatnya, kada kawa diambil-ambil oleh hambanya. Paham? Nah, itu. Qaimatin bidzat. Nah, ini iman. Ini dasar SD. La biruhin, hidup Tuhan itu bukan memakai ruh. Ya. Kalau ya ada orang nang main-main Tuhan tu artinya hidup berruh. Mun berruh tu bisa mati. Ha? Bisa menyasak. Tuhan kada berruh, kada. Nah. Alimun, lagi mangatahui Tuhan itu, kada bungul. Nah, itu sidin tahu. Ilmu sidin tu bi ilmin qadimin, ilmu nang qadim jua, nang kahada asalnya jahil, kada kasudahannya pun jahil. Lain kita, walau ulama, al-allamah, bahrul fahamah, wahidu zamanihi, wahidu asrihi, asalnya bungul. Mbah balajar lalu bisa, bak guring, bungul pulang, apalagi mati. Nah, itu kita. Kalau Tuhan ilmunya qadim, kada didahului oleh jahil, kada diputingi oleh jahil. Kahada balajar, kahada bamacam-macam. Entah. Nah, itu yakin-yakin di dalam parut ta, jangan basalahan pada itu nih dasar nang ini. Ilmunya itu di mana? Qaimin bidzati, kada bapisah. Ya, kalau arti badiri tah. Nah, itu artinya kada bapisah lawan zat inya. Nah, kalau pang ilmu Tuhan tu kawa kita injam satumat aja. Minjami ilmu Tuhan satumat, mun mintung kawa bainjaman, git Tuhan kadada lagi dulu, habisam Tuhan bungul waktu itulah. Kada. Kada, kada sing pisahan pada zatnya. Paham kah? Nah. Nang kaya apa pulang sifat ilmu nitu? Muhitin. Maliputi, Muhyiddin jua kan naat kepada Ilmin. Ilmin, Qadimin, Qaimin, Muhyiddin. Itu naat semunyaan nang itu. Nya naat boleh aja kalau banyak. Ha? Jaa Jaidun, Solihun, Tajirun, Abidun, Waliyun, boleh aja banyak naat. Kaya itu jua ini nah, Ilmin, Qadimin, Qaimin bidzat Muhyiddin. Ilmu Tuhan itu meliputi nang ya. Meliputi napa? Bil wajibi, dengan nang wajib. Napa artinya meliputi dengan wajib? Seluruh nang wajib tu dikatahui Tuhan. Kadada talindung lawan Tuhan seluruh nang wajib. Nang ada kalu, arti nang wajib tu nang ada kalu lah. Nah, itu. Baik zat sidin, sidin tahu. Baik kita tahu jua sidin. Sanyaan eh nang maujud nitu nang wajib. Wal jaizi, nang harus pun sidin tahu berataan, nang ini harus tahu sidin. Wal mustahili pang, nang mustahil tahu sidin berataan. Dengan ilmu nang qadim itu tadi. Nah, dengan ilmu nang tetap di zatnya itu tadi. Seluruhnya. Kadarannya lah nang. Kita baulah misal untuk paham, bukan Tuhan ada mempunyai misal. Maha Suci. Kita bisi abah. Abah kita ini selain daripada hidup, tahu lawan kita. Lamun tahu terus sidin lawan kita, tenang aja nang kita tak kada pina gundah. Sidin tahu nang kita ni minta tambahi duit, tambahi sidin. Nang kita ini kurang baras, diunjuki sidin. Nang kita ini handak guring, diguringakan sidin. Mun tenang kita tu hampir kada usah bapikir apa-apa lagi kita itu. Sudah, hanyar abah aja. Mengerti lah? Inilah duduk Nabi Ibrahim alaihissalam. Hasbi min su'alihi ilmuhu bihali. Hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Puas ganti daripada aku bapapinta, nang sidin basifat tahu aja. Ini duduknya. Millata abikum Ibrahim. Ay ittabi'u millata abikum Ibrahim. Nah, tenang. Ya kah? Itu tadi dulu. Jadi nang wajib Tuhan tahu, nang mustahil, nang harus Tuhan tahu. Dengan ilmu nang qadim tadi, nang qaim bidzat itu tadi. Ini ringkas aja dulu deh. Qadirun, lagi Tuhan itu berkuasa. Nah, itu. Bi kudratin qadimah, dengan kudratnya nang qadim jua pulang. Kakuasaannya itu qadim. Kalau pang diduhuli lamah, diputingi lamah, kada. Nah, itu. Nah, pulang. Al qaimatin, pulang apa? Bidzat, nang kada bapisah lawan zatnya. Ini jangan, kada kawa diinjam-injam. Kalau handak menimpas misalnya minjam kudrat Tuhan dulu, atau handak menampar minjam kudrat Tuhan dulu, kan ada kalau urang bahari ja nang sasat, ujar habar lah. Sasat tu biasanya. Minjam kudrat Tuhan dulu handak menampar. Babaya bagatuk banar aja, berong mati, biru menggerong. Napa mun Tuhan nang menampar? Hakikatnya tasasat babanaran, kudrat Tuhan tu kada kawa injaman, qaimatin bidzat. Kada bapisah lawan zatnya. Paham lah? Nah, itu. La bimu'alajatin, kahada dengan usaha. Kalau pang kakuasaan Tuhan tu asalnya diusahai, lalu dapat kakuasaan lain. Amun nang diusahai dulu lalu berkuasa, itu kada Tuhan. Paham kah? Nah, itu. Jadi bukan dengan didandani, diusahai, kada. Wala wasitatin, kalau pang perantaraan ada pengikut, lalu sidin bakuasa, kada. Biar kadada manusia hamba makhluk nini, tetap sidin bersifat kuasa jua. Ada kita tiap-tiap bakuasa, lalu ada dulu nang mainggih puni. Amun tidak, kadada lagi bersifat nitu, amun kadada mainggih puni, ya kada. Ada Tuhan kada. Biar kadada nang lainnya nitu, tetap aja berkuasa. Nah, ini. La yalhaquha ajzun. Nah, ini tenang ya. Lah, penjelasannya. Tidak menghobong akan kudrat itu oleh sifat lamah. Nah, ada kita kada, mbo pina jago tu ja lah. Putingnya apa barang. Emang ganda ini ja. Ada kalah, lawan angin gin kalah. Apalagi handak bakalahi. Ham. Yo. Amun Tuhan kada ada sama sekali lamah nita, kada diputing-putingi lamah, kada. Nah. Ammatit ta'alluqi pulang. Kudratnya itu, nah ya, ammat ini naat kepada kudratin. Umum takluknya, takluknya kudrat. Kemana? Lil mumkinati. Mimnya dua bigi. Lil mumkinat, mimnya dua bigi. Gitu kan napa sih? Nah, ya suruh tambahi. Lil mum, bagi seluruh mungkin. Nah, mumkin itu makhluk ya kita, bisa ya kah? Nah, itu seluruh mumkinat kainat nih. Itu dikuasai oleh Tuhan. Lamun kita misalnya bisi kekuasaan paling-paling di rumah tangga, ya kah? Itu pun bisa jua manggah, ya kah? Entah, ada gitu Tuhan ini samunyaan masakali kainat takluk. Nah, itu artinya kuasa maadakan tuh kalau dah kuasa maniadakan. Nang berkuasa itu siapa? Zat. Zatnya itu nang berkuasa. Nang bakuasa tu zatnya itu nang maniadakan, nang maadaakan zatnya dengan sabab kudratnya nang kadim itu. Pahamlah? Mintu tah. Ha? Muridun bi iradatin qadimatin qaimatin bidzat ammatit ta'alluqi lil mumkinat. Menghendaki pulang Tuhan itu. Nah, ini. Ini menghendaki dengan iradat nang kadim jua pulang, kada bermulaan, kada berkesudahan. Nang kada berpisah lawan zatnya. Umum ta'alluq bagi mumkinat jua sama kudrat tadi. Sami'un ay mudrikul masmu'ati bisam'in qadimin qaimin bidzati. Adakah qaiminnya? Tambahi. Malumlah cetakan bisa kurang. Jadi artinya sami'un, Tuhan lagi mendengar. Apa artinya? Mudrikil masmu'at. Mudrikun tu, ay mudrikul masmu'ati. Memperdapati akan segala nang didangar. Suara kah napa kah barang aja. Bisam'in qadimin, dengan sama'nya nang qadim jua. Jadi pendengar Tuhan tu qadim jua. Pahamlah? Artinya kada berpermulaan, kada berkesudahan, dan kada sama lawan kita. Nah, ya kalau qaimin, nah, itu sam'in qadimin qaimin, adakah qaiminnya? Tambahi tadi. Qaimin bidzat, nang kita tetap napa? Pada zat kada berpisah. Basirun, lagi Tuhan tu melihat. Ay mudrikul mubsarati, memperdapati segala yang dilihat. Hala wujudiha, pada ketika wujudnya, ya kah? Mubsarat tadi. Bibasarin qadimin, dengan basarnya nang qadim jua. Qaimin bidzat, nang kada berpisah lawan zatnya jua. Basarnya itu. Mutakallimun, lagi berkata-kata Tuhan. Sifat Tuhan tu berkata-kata. Dengan apa? Bikalamin qadim, dengan kata-kata nang qadim jua, nang, ya kah? Jadi kalam Tuhan tu qadim. Baqin, tetap kalam Tuhan tu kada bisa ampih. Qaimin bidzat, kada berpisah lawan zatnya, itu kalamnya. Laisa biharfin wala sautin, berhuruf kada, bersuara kada, itu kalam Tuhan. Ha? Fala yasbiquhu adamun wala yalhaquhu adamun. Maka tiada mendahului akan kalam Allah itu sifat adam, dan kada mahubungi akan dia kalam Allah itu sifat adam kada. Ngarannya gin tadi tetap, ya kah? Ngarannya gin baqa, ya kah? Qadim, ya kah? Habis. Muta'alliqin, pulang kalam itu bahubung bil wajibi, dengan nang wajib. Artinya menunjukakan kepada nang wajib. Mana misalnya kalam menunjukakan kepada nang wajib? Kaqaulihi ta'ala, "Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni." Ya kah? Sesungguhnya aku adalah, aku ini Allah, tidak ada Tuhan kecuali aku, maka sambah olehmu akan di aku. Nah, itu. Menunjukakan dah. Wabil mustahili pulang. Kan innani anallah, ada kalau sidin Allah, wajib kalau sidin tu ada. Wajibul wujud kalau menunjuk kepada nang wajib artinya. Nah, itu. Wabil mustahil, dan takluk kepada napa pulang? Nang mustahil itu. Anu kalam tadi. Kaqaulihi ta'ala, "Innallaha salisu salasatin." Sesungguhnya Tuhan tiga daripada batiga. Ini mustahil. Lamun dipadakan Tuhan tuh tiga daripada urang batiga. Jadi Allah Ta'ala sikung Tuhan. Siti Maryam sikung, Nabi Isa sikung. Jadi batiga. Jadi Tuhan ini termasuk nang ketiga. Itu salah, mustahil. Jadi Tuhan ni memadahkan dengan kalamnya nang mustahil dipadahkannya jua. Artinya nang itu mustahil. Lamun innani anallah la ilaha illa ana, itu musti, wajib. Jadi menunjuk tah. Nah, itu. Itu. Wabil jaizi pulang kalamnya menunjuk kepada nang harus, ka qaulihi ta'ala, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Ini harus. Allah menjadikan kamu dan apa perbuatan kamu. Nah, itu semuanya perbuatan kita kan makhluk Allah Ta'ala. Nah, harus kada itu. Nah, itu. Artinya bisa aja sidin maulah, bisa aja Al-Quran nih. Ini biasa menjadikan akan persoalan nang pertengkaran ini biasa lalu dijelasakan di sini. Coba. Was-sahihu, bermula kaul nang sahih. Anna madlulal alfazi allati naqra'uha muta'alliqatul kalamin nafsiyyi al-qadimi. Bahwasanya nang ditunjuki oleh segala lafaz yang kita baca akan dia, nah, nang ditunjuki oleh segala lafaz nang kita baca. Lamun kita baca itu kan nyata berhuruf, bersuara. Tetapi bacaan kita ini kan ada kalau menunjukkan kepada ini, kepada ini, kepada ini. Nang ditunjukinya oleh lafaz nang dibaca ini, yaitu hubungan daripada kalam nang di zat Allah Ta'ala nang kadim itu. Jadi nang kita baca ini ada hukumnya, nang dikayah Tuhan kalam nafsi kada berhuruf bersuara tu ada hukumnya. Dimapa? Coba lihat. Jadi nang ditunjuki oleh kalam-kalam nang lafzi, yaitu tempat takluknya kalam nafsi nang kadim. Kama qala Ibnu Qasim, ininya nah, wattafaqa alaihi jami'ul mutaakhirin. Wa in su'ilta, ini nah penjelasannya dulu. Wa in su'ilta 'anil Qur'an, andai kata nyawa ditakuni urang masalah Qur'an, hal huwa qadimun aw haditsun? Qur'an itu baharu kah, qadim kah? Ini pertanyaan. Maka nyawa jangan selalu menjawab. Fayambaghi laka an tastafsira sa'ila. Sugianya bagi engkau bahwasanya engkau takuni pulang urang nang batakun itu, jangan selalu dijawab. Fa in qala laka, lamun ujar inya, muradi al-qaimu bidzatihi ta'ala ad-dallu alaihi ma bainana. Maksudku Quran nang tadi, yaitu nang tetap di zat Allah, nang menunjuki kepadanya oleh nang dikeh kita nang berhuruf nini. Jadi nang ditakunakannya nang di zat Tuhan kalu tah. Maksudku Quran nang ini nang qadim atau baharu nang di zat Tuhan nitu. Nitu tah. Napa? Faqul. Jawab aja, huwa qadimun. Lamun nang di zat Tuhan itu qadim. Kanapa jadi qadim? Biqidamiz zat. Karena zatnya pun qadim. Nah, jadi kalam nafsi lah. Kalau kalam nafsi itu qadim. Nah. Li'annahu min jumlati sifatiha al-wajibah laha, ya kah? Wa in qala laka, lamun si nang batakun tadi, sesudah kita takuni, napa maksudnya Quran nang mana garang? Nah, jadi kalam nang mana mintu? Lamun urang batakun itu tadi menjawab, muradi min haitsul madluli, maksudku apa? Muradi ma baina daffataini. Muradi maksudku ma baina daffataini, yaitu sesuatu nang di antara dua higa. Minan nuqush, daripada segala tulisan. Coba kita ambil Quran sebigi. Ada kalau di sini sepanggal higanya, sini sepanggal higanya, di tangahnya batulis. Maksudku nang qadim kah Quran itu, baharu kah? Maksudku nang batulis. Lamun nang batulis nini maksud inya, lalu kita jawab, faqul dzalika hadisun. Nang batulis nini baharu. Paham lah? Jadi jangan selalu dijawab tah. Lamun ujar inya nang di zat Tuhan itu qadim, lamun ujar inya nang batulis nini baharu aja kita. Habis, ya kah? Kenapa jadi baharu? Bihudusin nuqus, tulisan nini baharu jua. Ha? Wa kadzalikal alfaz. Nah, bacaan muntung pang. Nah, nyata sudah baharu jua. Ya kah? Wa in qala laka, lamun inya bapadah pang mintu, min haitsul madluli. Ujarnya daripada jihat madlul nang ditunjuki oleh kalam. Lamun mintu, bapalih kita jawab. Lamun nang ditunjukinya nitu qadim, qadim jua. Amun nang ditunjukinya baharu, baharu jua. Mintu jawabannya. Nah, ini. Fa in qala laka muradi min haitsul madluli, faqul lahu innama dalla ala dzatihi aw sifatin min sifati aw haqiqatin lahu ta'ala huwa qadimun. Nang menunjukakan itu kepada zatnya itu qadim atau sifat itu qadim jua. Sebab sifatnya itu Qadim itu, atau mahikatakan baginya itu qadim jua. Wa ma dalla ala hawadis, amun nang menunjukkan kepada nang baharu, au sifatiha, sifat baharu, mislu zawatil makhluqat, seperti zat makhluk, au sifatiha, ka jahlina, seperti bungul kita, wa ilmina, huwa hadisun jadinya. Paham lah? Mun habis wa kadzalika hikayatul hawadisi, wa summiyat tilkal ibaratu bi kalamillah. Tapi ibarat itu semunyaannya kalam Allah. Sama ada nang batulis, ini sebutannya kalam Allah jua. Nang di zat sidin tu pang kalam Allah sama aja. Ngerti kata? Artinya ngarannya kenapa? Ya kalam Allah jua. Jadi ada nang napa tadi baharu, ada nang qadim. Kalam Allah jua ngarannya. Bisa habis bi kalamillah fa innaha dalatun ala kalamillahi ta'ala. Iya kah? Itu. Summiyat ibarat bi kalamillah fa innaha dalatun ala kalamillahi ta'ala. Ibaratnya itu menunjukkan atas kalam, fa inna ma'nahu, nah, hanya maknanya, makna itu kalam tadi, innama yanfahimu bihim, yanfahimu, hanya saja dapat dipaham itu biha, bil ibarat tadi, ya kah? Itu. Fa in ubbira anhu bil arabiyyah, lamun nang kalam Allah itu diulah ibarat dengan bahasanya Arab, nah, apa ngarannya pulang? Kalamullah. Dibahasaakan kepada bahasa Arab, napa jadinya? Fahuwa Qur'anun, ngarannya Quran. Apang bahasanya napa? Halo. Wa in ubbira anhu bil ibriyah, lamun diibaratakan daripada kalam Allah dengan bahasa Ibrani, Ibriyah, bahasa Ibrani, wa huwa lugatul Yahud, ya bahasa Yahudi, ngarannya fahuwa Tauratun, Taurat ngarannya. Padahal kalam napa? Kalam Allah jua. Lantaran bahasa banar aja balain, lalu ngarannya. Munnya bahasa Arab, Quran, pak bahasa Ibrani, nah, Taurat.